Salve família! Kles manu Pung MC, Pícaros Pica! Antis nu kumesa vídeo família, skrebe na kanal, kumenta, kompartilha y dexa kel like pa subir tenson na YouTube família. Sima bu sabe, Pícaros Pica nunka ka ta disepsiona, senpri ta traze vídeo di ku frikuensia li na kanal li família. Nunka ka bu skese família. Ô ku ta skrebe na kanal, ka skese di ativa sininhu di todu notifikasons y dexa kel másimu di like ki bu puder. Kumenta ku kualker kuza ki bu atxa na kumentáriu pa bu ten stadu ta xinga pungu, sta beleza, bu pode xinga. Senpri nu ta traze nos opinion li y oxi nu sta ben da más un opinion sobri videoclip di Djodje ku Nena. Nu sta ben ser diretu ao pontu y nu sen fala u kise ki nu sta ta atxa, mi N sta ta da nha opinion. Y na nha pontu di vista, N atxa ma Djodje uza Nena pa parse pamodi Djodje dja tive monti tenpu ka tinha tantu mundu, tantu kabuverdianus ta papia na Djodje asi. Djodje dja ten un xis tenpu perdidu di mapa, el sta lansa muzika ta pega pamodi si nomi di Djodje. Mas ultimamenti redi sosial ka ten stadu ta pipoka Nomi di Djodje, ka ten stadu ta fala na nomi di Djodje ku riperkuson. Nton Djodje uza kel estratéjia la, uza Nena pa pa faze un múzika ku el e pa es protagoniza un mumentu kenti, kenti, kenti pa e pode ten más asenson i pa povu adiri másimu ki puder a si novu trabadju, a si novu múzika. Sima bu ten stadu ta odja, Djodje lansaba múzika ka dura li, ka tevi tanta riperkuson sima ki. Sima kel múzika ka speraba li tive. Nton, i Djodje odja ma kel múzika ki el faze novu ma ka tive txeu aderénsia. Nton, é la ki Djodje parti organiza un stratéjia pa pode poi povu ta fala di el. Abo sénpri bu sta perdidu na mapa, bu ten ki ta poi povu a bu favor pa faze txeu barulhu pa povu kumesa ta fala di bo. Nton, Nena. Nu kazu sirvi komu un bode spiratóriu y nen un minina ki sta na mumentu en alta en múzika, tudu múzika ki el lansa ten stadu ta bati milhons di vizualizason, ten stadu ta konkistas novus públiku. Nton, Djodje odja kel hype la ma se faze un kolabi tipu ku Neyna, nun mumentu protagoniza un mumentu Hot memu, ma ta ten un txeu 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 reperkuson é kela ki kaba di okori ku Nena ku Djodje, musika tevi txeu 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 reperkuson y txeu pesoas ta fala di el y txeu pesoas ta adiri y musika sa kumesa konta ku 200. 21 mil vizualizason na 2 dia na YouTube família é txeu Djodje dja tenpu ka konsigiba kel marku la é un marku stóriku pa Djodje ku Nena y pamodi tudu pisoas ba odja kes momentu kenti protagonizadu pa Djodje ku Nena pa podi tive tudu kel bola di nevi família é la ki kontisi tudu kela mas é un kuza projetadu, é un kuza organizadu, é un kuza arkitetadu pa atinji kel kamada la, pa faze kel rabulisu, pa faze mentis di kabuverdianu, pamodi nu ka sta kostumadu ku kel tantu frikuensia li, odja pisoas ta faze kel kuza la, kes jestu, kes tudu kuza ki es protagoniza na klipi. Na Kabu Verdi inda povu sta un bokadu atrazadu en relason a kes trabadju la. Ma Djodje na Kabu Verdi ta odjadu komu un bon mosinhu, un pisoa dretu, pur isu ki txeu pisoa ka sta speraba Di kel el Joy tanbe si kes uza titulu bu ka sa speraba nen mi nen ningen ka sa speraba ma Djodje ku Nena sa fazeba un kuza intimamenti entri es dos y pisoas sa ta relasiona ma es ten y é normal pa kel akontisi pamo na mundu artistiku bu sema txeu artista ta envolve ku kunpanheru Baxu di panu y ningen ka ta da konta. Mi na nha opinion di kela Djodje uza Neyna pa ganha fama sim po Djodje dja sta meio perdido meio perdido kuazi ningen ka sa falaba del nton e uza Neyna pe podi fika en alta y pe podi faladu del nton si kela se se objetivo memu dje konsigi nton midia kabuverdiana en geral sa ta fala di Djodje ku Neyna ma Djodje pega Neyna na bunda nton e kela ki ta stadu ta da txeu reperkutison li na Kabu Verdi non so pa tudu undi kabuverdianu sta, undi ki bu pasa pisoas sa ta fala di keli, pisoas sa ta fala di kela ma otus pisoas ten medu fala, inton muzika sa ser ben aseitu ka pamodi kontiudu ten kontiudu di letra erotiku mas tanbe pa kel mumentu di klima entri Nena ku Djodje un klima ki es protagoniza mesmu un klima fudidu bu ta odja Tipu, es protagoniza un klima di dizeju, di dizeju di kunpanheru, nu sa ta spera-u kel-li, kel-li, kel-la, dentu kuartu, kel-li, kel-li otu. Nton, es protagoniza un senáriu fudidu, manu. Si ka éra kel-la ki nhos obijetivu, nhos konsigi alkansa, nhos labanta astral, nhos faze grandis trabadju. Nena sta bon atriz mesmo a serio e mi tambe tambe nena mi kre ser ator di bu clipe pam protagoniza un kel momento djunto ku bo se kela ki Djodje kria dje consigui poi povo tudo ta fala del por isso. Ki nu sta li sa ta fala di kel asuntu li. Nu ta kontra na prósimu vídiu. Fui. Até brevi. Ya, é nos. Si bo ka vídiu ti fin, kontinua ta da-m mural, kontinua ta da kel like, kontinua ta vizita, ok? É nos. Fui!